أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, баккъала и АллахӀ цхьаъ хиларца сийлахь волуш волу, وحبيبنا, и вайна везан хиларца тоьшалла ма до вай, عظيمنا, и цуьнан ницкъ боккха хиларца тоьшалла ма до вай, шеко йоцуш. Баккъала сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ вай хьекъал кхача йиш йоцуш а, и вай Эла, лаккхарчу барамехь Эла хиларна а, цо динчу дикий, цо динчу вой бен хилур доцуш тӀаьхьа вай дахаран ойла, хатар, неӀ хеддан тӀелацарца Дала мукъ лахь, аса АллахӀана тешна а долуш, и тоьшалла тӀелоцуш ду вай, иншаАллахӀ. ТӀаккха тоьшалла ма до вай, и сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ ваийтина элча, عليه الصلاة والسلام, وهو قرة أعيننا, иза вай бӀаьран нур хиларца а, и элча, عليه الصلاة والسلام, عبده ورسوله, и сийлахь волуш волу АллахӀ ваийтина элча, и цуьнан цӀена лай хиларца, цо ваийтина пайхамар хиларца а, и Къуръан цуьнца даийтина хиларца, и Къуръан тӀелацаран гӀуллакх вай кхоччуш тӀелаца дезарна, и тоьшалла дерриге а даг чохь долуш Дала мукъ лахь а, и элча хилар къобал ма до вай. Баккъала ву иза ша цӀена волуш волу АллахӀан гергахь, وعلى كل رسول أرسله, баккъала и салот-салам, маршалла хуьлийла берриге пайхамаршна а Дала бахкийтина болуш волу. АллахӀа баккъала боккха къинхетам бина вайх, вайна ма-хаъара, цхьа доза а доцуш, Дала пайхамарийн пайхамар волуш волу, пайхамарийн мухӀар долуш волу элча, عليه الصلاة والسلام, вайна ваийтина, цу элчан умматах къаьстина вай дарна а доккха ниӀмат ду хӀара, баккъала хӀара вайна тӀебеанарг, вайна ма-хаъара, РабиӀул-Аввал бутт бу, вай элча дуьнен чу ваьлла бутт бу хӀара. Массо а хенан чохь вай элча везар вайна тӀех сов делахь а, амма хӀокху беттан чохь къаьстина тӀех сов довлий а, и везар хьахдо вай, цуьнан сират, цуьнан дахар дуьйцу вай а, цуьнан къамел дуьйцу вай а, цуьнан лелар, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан оьздангалла тӀех сов йоккху вай йийцаргахь а, хӀунда баккъала а ваъ ма ву иза, массо а меттехь а масаллина вало везаш вай элча, عليه الصلاة والسلام, хӀунда аьлча Дала аьллера вайга а, и дерриге масала а элчанехь ду, عليه الصلاة والسلام, Мухьаммадехь, عليه الصلاة والسلام. Вай тахана олу вай элчане, عليه الصلاة والسلام: الصلاة والسلام عليك سيدنا يا رسول الله. И салот-салам, маршалла хьоьга ду, хӀай Мухьаммад, хӀай Делан лай цӀена хила волуш волу а, Делан элча Мухьаммад, سيدنا يا حبيبنا وحبيب الله, тхуна везан волуш волу, тӀех сов АллахӀана везан волуш волу тхан эла хила волуш волу элча, يا أبا الزهراء, оцу Захра аьлла цӀе тиллина волуш волу, оцу ПетӀамат да хьо хила волуш волу, يا أبا القاسم, оцу Къасим да, хьалхара кӀант ву иза, оцун да аьлла воккха волу дела, и билгал воккхуш, ша ялсамане къагор йолуш волу и кӀант волуш волу да Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, يا محمد أدركنا يا رسول الله. Ахь хьадеана долуш долу суннат, ахь Делан Къуръан, Делан калам хьадалийнарг, хьан гӀиллакхашна, хьан оьздангаллина, хьан къамелана, я РасулаллахӀ, тхоьга хьакхаьчна, цу дерриге хьолана тӀаьхьадаза гӀерташ ду шуна, ду тхо массо а Дала мукъ лахь. Иштта тхоьга хьакхаьчна хьуна хьан неӀ аьлла, и тоьшалла до-кх вай массара а Дала мукъ лахь вай элчане. Амма цул тӀаьхьа: أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Уггар хьалха сайн дегӀана а, шуьга массаьрга а весет до а Делах кхерарца, العلي العظيم. Сийлахь ву и, комаьрша ву иза, ма ву иза, ша сийлахь долуш долчу Къуръан чохь аьлларг вайна, вай элчанца долуш долу хьал гучудоккхуш а, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Иза вай элчане ахь алахь аьлла дина амар ду и вай сийлахь волуш волчу АллахӀа. Ахь алахь, хӀай Мухьаммад, нагахь санна ша везахь, боху Дала, ша везаш уьш беллахь, баккъала хьайна тӀаьхьабаза алалахь цаьрга. Хьайн суннаташна тӀаьхьабаза алалахь цаьрга. Хьайн къамелана тӀаьхьабаза алалахь, хьайн дахаран неӀан масал оьцуш тӀаьхьабаза алалахь. Уьш тӀаьхьабаза буьйлабелча, тӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀана дезар ду шу алалахь цаьрга. ويغفر لكم ذنوبكم. Шун къинойшна тӀаккха гечдан долур ду шуна Дала алий, дӀахаийталахь. والله غفور رحيم. Мел даккхий къинойш шу делахь а, элча везавеллачул тӀаьхьа, хьуна тӀехь уьш база буьйлабеллачул тӀаьхьа АллахӀ къинхетаме хилар, АллахӀ гечдеш хилар, и дӀа а хаийталахь, ва ма ву и сийлахь волуш волу АллахӀ гечдеш, къинхетам беш. ТӀаккха аьлла сийлахь волуш волчу АллахӀа кхидӀа а: «قل أطيعوا الله والرسول», баккъала шена а, хьайна а муьтӀахь хила алалахь цаьрга, «فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين». ТӀаккха ца боху, букъ тоьхнарш ца беза, нагахь санна уьш юххьа бовлахь. Юххьа бовларца уьш ца беза ца боху Дала, нагахь уьш юххьа бовлахь, керста нах безаш ма вац ша. Керста хуьлуш ву, нагахь санна суннатана тӀаьхьавезаш и вацахь, элча везаргахь сов и вацахь, элчано бохучунна тӀаьхьавезаш и вацахь, Дала бохург, элчанехула хьан хилар билгалонца и шиннехь дӀахьуш и стаг вацахь. إخوة الإيمان, хӀай бусалба вежарий, вайна хуийла, баккъала, إننا نعظم النبي صلى الله عليه وسلم, вай тахана а элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ойу вай, ونحبه, вай и веза а веза вай элчана, вай элча, من غير مخالفة لشرع الله, Дала бохурчунна дуьхьал доцуш. АллахӀ реза хиларца, вай и хьеха а во, вай и хьаста а во, вай и вийца а вуьйца, вай цунна тӀаьхьадаза а гӀерта, АллахӀ реза хиларца, АллахӀ бохучунна тӀаьхьадазарца цхьа а хӀума дуьхьал доцуш. فإن محبة سيدنا محمد, стенна аьлча вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везар, فرض على المكلفين, 15-ра ваьлла эр ду вай, хьаьлла чохь волчун эр ду, цунна тӀаьхьа кхетам чу веанчу хенахь дуьйна дахьа, тӀедоьжна тӀехь ду-кх цунна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везар. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша билгалдаьккхина-кх, хӀун даьккхина билгал? لا يؤمن أحدكم أي لا يكمل إيمانكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Цхьа а ийман дуьзна ма вац шу, لا يؤمن боху, ийман диллина ма вац бохург, дуьзна ийман дац цуьнгахь бохург ду аьлла Ӏеламнаха цуьнан маьӀна, и хиллалца а оцунна ойла шен дел, шен ненал, шен доьзал чӀогӀа везна суна хьо, хӀай Делан элча аьлла. Ма онда бан безаш болх бу вай цу тӀехь. Ма онда бан безаш болх бу вай элча везаргахь. Вайна муха везар вацара вай элча, нагахь санна вайна и дӀакхачаза делахь, и везаран хьал зен ду аьлла дӀакхачаза вайна делахь а, хӀун муха везар вацара вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам? Ва ма ву и вай элча, ша шегахула, أرسل رحمة للعالمين, ша ваийтина вайх къинхетам бархьама. Вайх кханлера догӀу долчу къематдийнахь къинхетам вай элча бахьана долуш, вай элчано шафаӀат дар бахьана долуш, АллахӀана тӀе боьду неӀ герга вай дай хуьлийла, вай наной хуьлийла, вай доьзал хуьлийла, нагахь санна вай уьш хьалха деттахь, хӀан-хӀа, царах къинхетам ма хир бац, вай элчане хуьлийла бен. Вай элчане хуьлийла бен. Амма вайх, вай дай-нанойх, вай доьзалх къинхетам хьарчабархьама, АллахӀа къинхетам бина ваийтина ву и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Муха везар вацара вайна вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, الذي أرسل ليخرج من الظلمات إلى النور. Ӏуьйра дӀадахана долуш долу, ийман дилли хьалха дуьйна дӀахилла долуш долу халкъ, ира таханлера дийна тӀе кхаччалца, боданехь волуш волу стаг, хьарцара леларг, ламаз ца дийриг, гӀуллакх доцург лелорг, оцу элчан суннат хьакхавелчахь, и дин дезаделчахь а, берриге хазнехь гуча а болий, хьарам бакъ а йоху, бакъо ма ю олий, и элчано бохучунна тӀаьхьавезий, оцу боданера серлонга хьалхаваккха бахьана леладай Дала вай къинхетам бина ваийтина волуш волу элча и хилчахь. Муха везар вацара вайна вай элча, иза вайна хилча قدوتنا وهو الهادي إلى صراط مستقيم. Иза нийса новкъост, кханлера догӀу долчу къематдийнахь, дуьнен чохь берг нийсанехь, и шеко йоцург бу АллахӀана тӀебоьдуш берг хьарам долчух ларвалар, хьайна АллахӀана муха хьаставала веза хаар, дерриге элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана долуш долу дакъа арадарца. Амма уггар боккха болуш болу неӀ, хала болуш болу неӀ и къематде ду. Иза адам шаьрша чу дузуш, и сурт дай ду иза, массо а хен чохь вай къагош долуш долу халон дакъа ду иза, вай тахана ойла гӀийла хилар ца хиларца, амма вай хӀо элчан уммат хиларца, элчан шафаӀат вайна тӀехь лелар хилча, оцу боьдуш болчу оцу новкъа тӀехула элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьежа а хьоьжуш, вай чекхдовларе сатуьйсуш хилча, вай элча бахьана долуш хьо чу шерчу меттера а, Деле дуӀа деш велха а воьлуш, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан воккхуьйтар хилча, иза нийсано хьо, хьан да, хьан нана, хьан доьзал дӀабуьгуьйтар берг, вай элча хилчахь а, муха хир вацара иза, массарел а лакхара, массарел а везна а. Ша хилча и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх, уггар гӀиллакх хаза дерг и вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилча муха везар вацара. ХӀо дуьнен чохь حتى المرسلين. Пайхамаршал чӀогӀа а везан адам дуьйцур дац вай АллахӀан герга айина, цуьнан лерам лакхара хиларца, и элча хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха везар вацара иза, и совгӀат вайна муха дезар дацара. Баккъала а, вежарий, муха везар вацара вайна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, وهو الذي قال فيه ربنا, сийлахь волуш волу АллахӀ цунах лаьцна аьлла хилча, сийлахь долуш волчу Къуръан чохь а: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم, тахана зулам деш шен дегӀан, шен дегӀан эр ду, кху ша и дӀадинехь, хӀуъа динехь, шена къематден дуьхьал доккхур долуш долу хӀума ду, и къамелаца делахь а, муьлхачу гӀуллакхца делахь а. Муьлхха стага а, велахь шен дегӀан зулам дина, جاءوك فاستغفروا الله, хьо волчу ван а веана, Деле гечдар дехахьара аьлла дехнехь цо, хьо волчу ван а веана. واستغفر لهم الرسول, я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна доӀа динехь, لوجدوا الله توابا رحيما, шуна карор ма дара, сийлахь волуш волу АллахӀ и тоба цу стеган къобал а дина, къинхетам а бина цунна гечдина карор ма дара. Тахана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха а вай деш долуш долу доӀа, тахана вайна хьакхаьчнарг хьалхангахь, чеккхангахь салават диларца, вай элча везарца, вай элчан тӀе дӀадолош ма ду иза. Хьан дег чуьра и хиларца а, вай элча ву-кх цигахь доӀа деш верг вайца. Салават вай дуьллуш хилча, ма дай, ма дора хӀума дац иза. Оццул доккха хӀума ду-кх а, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел доккха ахь къа латийнехь, хьоьгахула ван а веана, цо дехар динехь, шега дехар деана, я ахь ша дехар динехь цу стагана, баккъала и гечдина бен карор ма вац цунна бохуш хилча, ма доккха ниӀмат ду иза. Муха везар вацара вайна вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза صاحب الشفاعة العظمى, и хилча, кханалера догӀуш долчу къематдийнахь уггар доккха долуш долу шафаӀат да ша хилла хилча. Муха вай хьаха ма дина хӀокху чохь иза мастех? Ма доккха ниӀмат ду иза. Оцу къематдийнахь хьере хилла адам хьаьгга дедда лелачу хен чохь, адам мича даха деза ца хуучу хен чохь а церан барт хилла, Адаман тӀе вай уггар хьалха да ма ву иза а, оцо дехча вайна гечдийр дара аьлча, Адам, Ӏалайхиссалам, вай да хилла волуш волу шафаӀат дар шен карахь дац, хьан дӀагӀо, Нухь пайхамарна тӀе гӀо аьлла. Цул тӀаьхьа кхин болу, кхин болу, кхин болу пайхамаршна тӀе а вогӀуьйтуш, цара хӀораммо шафаӀат дар шегахь дац аьлча, тӀаьххьара Муса пайхамарна тӀекхаьччалц Муса пайхамара шафаӀат дар шегахь ма дац. И шафаӀат дар тӀаьххьара ваийтина волуш волу элчанехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммадехь ма ду аьлла, и халкъ хьаьгга Мухьаммадан тӀедеанчу хен чохь, цу тӀехь къаьсттина деа вай уммат хир ма дац, цигахь и дерриге адам ма хир ду цу маьхьшар майданахь долу, шайх къинхетам баран сатесна а долуш. Амма, хьовсийша, АллахӀа баккъала керта, керстанна лелийна боцуш болу хӀора а элча веанчу хен чохь, дин тӀехь баьзна цу элчано кхайкхийна долуш долу дин тӀехь баьзна болуш болу нах хир бу уьш. Оцу нахана сужуде вужур ву боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь. Элча сужуде вежана Далла и велла, волавелчахь, АллахӀа цуьнга хьара сужуд дан меттиг бац хьуна, я Мухьаммад, хьалатаӀе хьайн сийлахь йолуш йолу юьхь аьлла, хьалатаӀийна а, ахь делахь шафаӀат, ахь дина долуш долу шафаӀат кхочуш хир ду хьуна. Ахь делахь доӀа, ахь дина долуш долу доӀан жоп лур ду хьуна, доӀа бохург уьш хьалха бахар. Ахь деллачун жоп лур долуш, ахь дехначун жоп лур долуш ву хьуна ша. Кхаъ бен волуш волу вай элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. А вайх мел боккха къинхетам хир бу, оццул оцу адамех къинхетам хин хилчахь, вайх мел боккха къинхетам хир бу кханалера догӀуш долчу къематдийнахь. Цуьнца сатесна ду-кх вай. Дала. كيف لا نحب محمد وهو حبيب رب العالمين؟ Сийлахь волуш волу АллахӀан везан и хилчахь, вайна муха везар вац иза? Цо уггар чӀогӀа и айинарг хилча, вайна муха везар вац? Хьакимца дийцира, Дела реза хуьлда цунна, Адам, Ӏалайхиссалам, цо къа латийначу хен чохь, сийлахь волуш волу АллахӀ и тӀеваханчу хен чохь, доӀица герга ваханчу хен чохь, цо уггар хьалха доӀа дечу хен чохь, хӀун аьлла цунна сийлахь волуш волу АллахӀе? Баккъала а и Мухьаммад, эхь кхоьллина волу, эхь кхуллур волуш волу и Мухьаммад дуьхьа гечде ахь шена аьлла. И Мухьаммад дуьхьа гечде аьлла, Ӏалайхиссалам. И аьллачу хен чохь сийлахь волуш волу АллахӀ, хьуна мичара вуьйтур и Мухьаммад, ша хӀинца кхоьллина ма вац аьлча. Оцу меттехь аьлла боху оцу Адам: «Я Рабб, ахь шена чу са кхоьллина, са кхоьллина ша денвеллачу хен чохь, шена Ӏарш тӀехь яздина гира, لا إله إلا الله аьлла яздина гирш йина хьан цӀе. Цу юххе хӀоьттина محمد رسول الله гирш йина. Я Рабб, хьайна уггар везанчун цӀе бен хьайца тугӀур ма яцара ахь цкъа а, я Рабб, и Мухьаммад бахьана долуш гечде шена. АллахӀа гечдина дуьнен чу хьойтина аьлла. Цундела АллахӀа къинхетам вайна муха везар вацара, сийлахь волуш волу АллахӀ оццул боккха къинхетам вайна хьан белла хилча. Уггар дика динарш вай элчан сахьабаш ма бу, вай элчан къамел хезна царна, вай элчан дахар гина царна, вай элчан царна цхьаьна хойшина а Ӏийна уьш, вай элчан царна цхьаьна хӀума а кхаьллина цара, цуьнгара пайда а эцна цара. Царна муха везна иза? Вай хьадалош долу къамел шадерг цаьрца хилла-кх массаьрца. Цара олуш хилла-кх шайн дена, ненал, аса доьзал чӀогӀа веза шайна, я РасулаллахӀ, хьо. Ца хилла шуна церан къамел, декъа къамел ца хилла церан. Церан къамел ца хилар Абу ТӀалхьа, Дела реза хуьлийла цунна, Ухьудехь болчу хенахь чохь, оцу мушрик наха ницкъ бечу хенахь чохь вай элчан дуьхьал муха хӀоьттина вара иза? И цунна кхуьйсуш долу и цамзанаш шен дегӀаца хьалоьцуш, оцу дегӀаца хьалоьцучу хенахь чохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, корта дӀахьажочу хенахь, и корта шен дегӀал совбала болабелла аьлча, оцу коьртан зулам хилар кхоьруш, дегӀ дахдеш хилла цо цу агӀор. Цигахь кхалхар ма нисделла цунна, элча ларвеш. Цигахь лазийна хилла иза, цигахь ницкъ бина хилла цунна. Вай элча везарца. Вежарий, иза Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, цуьнан вай элчанна хьалха хиъна Ӏаш болчу хенахь чохь, вайна массарна а хезнарг хьара жоп, элча везаран хьал муха ду хьахочу хенахь, массочу хӀуманал дукха веза шена, шен са доцучул аьллачу хенахь чохь. Элчано цуьнга хӀун жоп бира? Ийман дуьзина ца хилар. Билгало гучуяьккхина вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь Ӏумарс хӀун дина? Аса Ӏеламнаха боху, иза иджабату тӀабӀи хилла цуьнан. Иза вай дахарехь догӀуш долу жоп хилла цуьнан иштта. Цхьа ойла ца еш, кхоьссина жоп хилла боху цара цуьнан. Ӏумар бин Хаттаб ойланаш боху, оцу меттехь цӀеххьана ша и жоп делчахь, шен сил аьлчахь, шен сил чӀогӀа везарца, дуьзина ийман дац боху. И къайла ма ду шена элчано аьлла, ойла йира цо, мел веза шена элча аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь ойла йи цо, элчан хӀума ца хьакхаелийта, шена хӀума хьакхаелийтар яра ша. Элча ца вейта, шен вуьйтур вара ша, элчанна цхьаьнгга къамел сов ца даккхийтичахь, и сацор вара ша, и дерриге хӀума шен чохь дуьсса а дуьстина цӀеххьана: «Я РасулаллахӀ, хьуна цхьа хӀума ца хьакхадалийта, шадерг шен дегӀаца чекх доккхур дара ша, валлахӀи, шен сил чӀогӀа дукха ма веза шена. ХӀинца ма хаьа шена шен сил чӀогӀа дукха веза», — аьлла. Ша и дерриге дуьстинчул тӀаьхьа тӀаккха гучудаьккхина цо и, бакъал везаш ма хилла шена ма, шен сил чӀогӀа дукха вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «الآن يا عمر», — аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца ийман дуьззина ду хьан. ХӀинца ийман дуьззина ду хьан. Вайна ма хаьара, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтина ву-кх لنخرج من الظلمات إلى النور. Вайна ма хаьара, вай арадаха боданера серлоне. Боданера серлоне. Вайна хетачу тӀера нийсачу новкъа. Дерриге хӀума АллахӀан бу иза, Ӏибадат дар вай элчан дан а дац, АллахӀан дар Ӏибадат ду элчано хьакхайкхийнарг. Далла хьастадалар ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхайкхийнарг. Массо а хенахь чохь айинарг а АллахӀан тӀе боьрза неӀ бу вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхайкхийнарг. Ӏелига хаьттина, Дела реза хуьлийла цунна: «كيف كان حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Шуна элча везар муха хилла? Ӏелас, Дела реза хуьлийла цунна, и массочу хӀуманал дукха везар аьлла, цо и дагардина и далийчахь а, цул тӀаьхьа агош Ӏелас хӀун аьлла? Оцу хьогалла тӀееанчу хенахь чохь, эрна аренашкахь, тахана кхузахь вай долчохь хьогалла яц иза, еа песок йолуш а пустыняш, оха масийтта бӀе километраш дӀавахча, хи тӀе а ца кхочуш йолу меттиг ю иза, гӀашлой неӀ бечу хенахь чохь, я аьмкал тӀехь. Оцу хенахь чохь, хьогаллина хьо везачу хенахь чохь, хьо вожа а воьжна, валар хьайга хьоьзначу хенахь чохь, хьайна дадеана оцу хьогаллина и шийла хи охьадилличахь, оцу метта юххехь элча дагавеача, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, оцу хинал чӀогӀа элча веза ма ву шайна. Ерриге а хьогалла йолу шайца. Оцу кепара ма веза шайна иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма чӀогӀа везаш хилла цара, ма чӀогӀа масал хилла цара вайна хьакхайкхийнарг. Амма сийлахь волуш волу АллахӀ, баккъала вай ма-аллара а, элча, Ӏалайхиссалату, уггар коьрта вайна вайх къинхетам бархьама ваийтина ма ву. «وجعل خير أمة أخرجت للناس». Оцу массочу адамах уггара лераме адам, массочу умматах уггар лераме уммат ма дина вайнаг вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. бахьана долуш вац. И сийлахь волуш волчу АллахӀа баккъал дика дина хӀокху умматана, дерриге уммат муххале хир долуш яра, тӀаьххьара дӀагӀур долуш уммат, амма кханалера догӀур долуш къематдийнахь а, уггар хьалха ялсамани чу гӀур долуш долу уммат дина яра. Амма сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлларг хӀун ду? Оццулерг ду вай тидаме эца дезаш дерг. «وعزتي وجلالي», аьлла цо, оццул шу дика дина хилчахь а, оццул шу дика кхаьчна хилчахь а, шен езаш йолу ойла хӀун ю? Сийлахь волуш волу АллахӀа вайга боху, и шен езаш йолу ойла хӀун ю? Шен возаллица, шен суьйлаллица, ша чӀагӀо ма йо шуна боху шуьга, вайга массаьрга хьаеш чӀагӀо ю иза. «لو سلكوا إلي كل طريق», аша шена дуьхьал массо а кепара неӀ балабарх, массо а кепара неӀ лахарх, муьлхха неӀ шайна дӀайоьллийла шу хьовсарх, «ما فتحت لهم», цхьа неӀ йоьллур ма яц ша, «حتى يجيئوا خلفك يا محمد», хьуна тӀаьхьа уьш база а беш, хьоьга хуьлу уьш шена тӀе бахкалц бен. И бохург хӀун ду? Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана долуш долу суннат, вай элчано хьадеана долуш долу Къуръан дерриге лардеш, элчанехула Далла герга боху, боьду неӀ цара лахалц, царна цхьа неӀ карор ма бац АллахӀна герга боьдуш хилла боху. Оццул веза велла элча ву-кх вайна, Ӏалайхиссалату вассалам. «وما كان الله يعذبهم وأنت فيهم». Ма доккха совгӀат дина вай элчанна вайна, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча айарца цунна совгӀат ду иза, вайна элча ваийтарца вайна совгӀат ду иза. Хьо царна юкъахь мел ву, хьо цаьрца мел ву, вайна юкъахь мел ву вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо гучарна юкъахь дӀаваьлча, кхелхича вай элча вайна юкъахь дӀаволуш ма вац. Вай вай элчан салаваташ мел до, вайна вай элча мел веза, вай вай элчан суннаташна тӀаьхьа мел деза, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала бохучун тӀехь вай нис мел ву АллахӀа. Баккъала элчанехула хьагайтина болуш болу цӀена шен герга болуш болчу некъа тӀехь вай элча вай царна юкъахь ву. Хьо царна юкъахь мел ву, хьан суннат цара лар мел до а, баккъала а Ӏазап лур ма дац ша оцу хьан умматана. Ма доккха ниӀмат ду иза. Ӏазап хир дац вайна вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везачарна. Лур ма дац шена Ӏазап, уьш шайна гечдар доьхуш мел бу. ШолгӀа тӀе дац. Шайна гечдар доьхуш, хьо веза а везаш, шайна гечдар доьхуш уьш мел бу. Вайна ма хаъара, ваьш сема хиларца, вай элча везарца, сийлахь волуш волу АллахӀна герга боьдуш болу неӀ элчано гучубаккхарца, хӀунда аьлча, боданехула хьо цхьанне дикане кхачалуш вац, хьуна АллахӀна тӀебоьдуш болу неӀ а иштта карор бац, вай элчанехула гучубаккхар хьагайтина болуш болу неӀ царна хьо нисвелла, дӀа ца вахчахь. Цундела вай элчано аьллачун тӀехь дазар, вай элчан некъа тӀехь дазар, иза а Далла герга боьдуш болуш болу неӀ бу иза. Сахьихь Бухари тӀехь далийна, Анас бин Малик нана яхана хиллера аьлла вай элчане. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа мустажаб долуш ма ву элча ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И Анас бин Малик ша элча везаргахь дукха чӀогӀа соьпа а хилла ву иза, амма цхьа гӀийла хилла ву, миска хилла ву иза, а нанна къахетта шен доьзалхо, оццул дика хилчахь, нанна веза ма веза, дог лозуш хилла. Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀеяханчу хенчохь: «Я РасулаллахӀ, иштта оцу хьолехь ву-кх шен кӀант, доӀа дехьа цунна дуьненан дахар паргӀат даккха», аьлла аьлча, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа динчу хенахь, беркат деара хьуна массо кепара оцу вай элчане, Ӏалайхиссалату, оцу Анас бин Малике, Дела реза хуьлда цунна. Цул сов, и вай элчан беркат дийца волавелчахьана, дукха ду и беркат дийцина вер воцуш а, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ЖахӀил, Ӏумар бин Хаттаб, оцу шинна юкъахь дин, тодар дин айар далийчахь, мустажаб долуш долу доӀа Ӏумар бин Хаттабан тӀехь, доӀан жоп далар царна хьалха деччахь, Ӏумар бин Хаттаб кхелхина дӀаваллалц, я дин айалучуьра сеца а дац. Оццул чӀогӀа доӀин жоп АллахӀа далар царна. Оццул чӀогӀа АллахӀна везаш лай хилла иза. ПетӀамат, оцу вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ еанчун хьовсийша, йоӀ ю иза, ПетӀамат элчан моцаллин хьал, иштта къаба болх беш, иштта моцал ю шегахь массо а хенахь, и моцал яйъяр дехарца Деле доӀа де аьлчахь, цул тӀаьхьа цкъа а мацалла ма яц, ша йиъна кӀезиг долуш долчу хӀуманца кхачам хуьлуш ма яра ПетӀамат аьлла. Вай элчан йоӀ ма ю иза, оцу дуьненан дахаран дукха хӀуманца цхьанне кепара а сатесна хила йиш йолуш яцара иза, нагахь санна ийман ца хилча, дерриге хӀума кхарна хьалха лаьттара долуш. Амма Дела везаргахь собаре сатухуш хилла уьш а, шена собаре хилар доккха дехар цо цигахь а. КхидӀа бакъдолуш долчу хӀуманаш тӀехь Ӏела, Дела реза хуьлийла цунна, цунна Ӏаьнна тӀехь бӀаьста шелвалар я вохвалар хӀума догӀур дац аьлча, мел чӀогӀа довха духар доьхча бӀаьста, мел чӀогӀа шийла духар доьхча Ӏаьнна тӀехь я шеллуш ца хиллера, я вохлуш ца хиллера. Элчано дина долуш долу доӀина хьал ду иза, элчано дина долуш долу доӀина жоп луш хилла сийлахь волуш волчу АллахӀа вай элчанна. Амма цунна вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа тахана вай ала гӀертарг хӀун ду, сецца дац иза, нагахь санна вай баккъал дегнаш тешна а долуш, салават тӀера доӀа дӀадолаларций, салават царна чекхъярций. ХӀунда аьлча бӀаьрмециг ву бохуш долу хӀума да-нана юкъа ца озийнарг вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават ца диллинарг доӀица царна. Цундела вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъавахар вайна тӀехь ду миччахь. Вежарий, вай тахана муьлххачу хӀуманна тӀехь дуьненан дахарна, масала, оцу цхьа дикачу стаге цхьа дика даьлчахь а, дикачу хӀуманна тӀехь и ваьлча, цуьнгара оьцу-кх вай, тахана ваьш нисдала а гӀурт вай цуьнца царна, делахь и хӀун дича дика тӀелоцур дара те аьлла, хьекъал долуш болу нах бу, уьш цара деш ду и дика. Амма вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна дика хеташал, хьуна мел чӀогӀа лакхарчу экъанехь совваьлла хеташал а, бакъал дерриге масал цуьнгахь хилчахь, цуьнгара масал хьан муха оьцур дацара вай? Цуьнгара масал хьан ца эцчахь, сийлахь волуш волу АллахӀ муха могуьйтур дара вайна а, ша дахаран я къематден, маьхьшар майданахь хир долуш долчу хьолан муьлххачу хӀуманна хьалха а ваьккхина, яра элча шуьга ваийтар, шух къинхетам бархьама аьлла, вайна хьакховдийна и совгӀат хилчахь, оцу совгӀатан хам вай беш ца хилчахь нагахь санна, вай хьал муха чӀогӀа декъаза Ӏеса хила деза, цуьнан вай хам беш хилчахь, ма боккха къинхетам хила беза иза. Цундела ваьш оьцуш долу масал дикачу меттера вайна хьаэца лууш делахь, ваьш нисдала лууш делахь, дахар ирсе хила лууш вай делахь а, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волуш ву вайна дерриге масал дуьненан дахарна шегахь дан а долуш, и нийсонехь АллахӀан герга дӀабоьдуш берг вай беза вай бахахь, цуьнгахула харжа йиш йолуш, Далла тӀеоьцуш йолу ерриге зӀе цуьнгахула либен хир йоцуш, кханлера догӀур долчу къематдийнахь ваьш бахьана долуш вайна, ваьш муьлш дара вайна вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велхал, вайна хьалхара велхар волуш а, вай дезар долуш, хӀокху дуьненан дахарехь, сужудехь мел ву шен уммат дезарехь, совдаккхарехь, и дезна а волуш, вилхина а волуш, АллахӀ оцу сужудехь волчу хен чохь Джабраил-малик а доуьйтуш, кхаьънаш даьхна а волуш, оцу кеппара дӀавахана вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, верриге пайхамар дӀавахана волуш волу, цуьнан хьал мел хилларг а, хӀара пайхамар я вай пайхамар уммат хила деларш шаьш аьлла, сатесна а хир волуш, оццул АллахӀан гергахь АллахӀ вазвина пайхамар ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀ и вай пайхамар везанчарах дойла вай, вай пайхамарна тӀаьхьа дезанчарах дойла вай, везарехь, вовзарехь совдолу хила вай, бакъала а кханлера догӀур долчу къематдийнахь элчан байракх кӀелахь а долуш, вай массо а хен чохь ма-аллара, сакхташ вайгахь делахь, АллахӀ дерриге сакхт хьулдина а долуш, вай юьхьӀаьржа ца хилла цхьанне умматан хьалха, вай элчан тӀаьхьа ялсамане гӀур долуш, маьхьшар майданахь лаьтташ долуш долу, и еха йолуш йолу цхьана дене яхйина бохуш йолу, 50 000 шарахь лаьттар долуш долу и де цу денахь дах ца деш, АллахӀ баккъал къесталучу барамехь кхин сов ца доккхуш, оцу ялсамани чу догӀуьйтур долуш, АллахӀ вай, вайна безнарш, берриге шен къинхетамца нийса воцург нисвеш, нийсачу новкъа дӀадигна кханлера догӀур долчу къематдийнахь элчанца цхьаьна ялсаманехь хир долуш долчу тобанах дойла вай. АллахӀ къинхетам бойла вай. وأقول قولي هذا، أستغفر الله.